Tere tulemast Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseumi videotöötuppa. Ja tänase töötoa teemaks on meil kollaaži meisterdamine. Ja kollaaž on selline tore tehnika, kust saab ära kasutada erinevaid pabereid ja materjale, mis on igasse kodusse kogunenud. Saab võtta vanu vihikuid, vanu mingisuguseid raamatuid, käsiraamatuid, telefoniraamatuid, kõiksugust paperimaterjale, kommipabereid, ühesõnaga kõike, mis on paperist ja mida annab kleepida ja võib-olla ka isegi kangast ja mida annab nagu paperi peale kinnitada ja moodustada üks lõbus pilt. Kollaažiga on selline vahva asi, et selleks võiks koguda materjale nagu mõnda aega enne, et kui on teada, et näiteks nädalavahetusel läheb meisterdamiseks perekonnaga, et siis on üks suur karp, kuhu on kogutud kokku igasuguseid vahvaid fotosid, et kui näiteks on teil tellitud ajaleht või ajakiri, et siis te lõikate sealt nagu rõõmsasti toredad motiivid juba varem välja ja et on karp materjalidega, mida saab kohe asuda kasutama. Sest muidu juhtub niimoodi, et kollaaži tegemisest saab suur ajakirjade vaatamine ja vanad ajalehted lugemine, et see ei ole nagu teemaks, aga et see teemaks on ikka selle pildi valmistamine. Nii, ja siis on tore ka, kui on need materjalid, mis teil kollaaži jaoks on erinevatest ajastustest, näiteks kui on mingid vanu nõukogude papereid või lõike lehti, või mingisuguseid koolivihikuid või natuke kolletanud papereid, et kõike seda saab ära kasutada ja et enne kui asuda kollaaži tegema, võib läbi mõelda, et missugune on see koloriit. Tähendab, koloriit on siis nagu missugusest värvi perekonnast siis on, et kas ta on pastelne või on sellised puhtad toonid või on hoopis sellised mingid nagu antiiksema ilmega paperid. Et ühesõnaga, et otsustada ära, et mis on teoksil ja nagu valida selleks õiged materjalid. Aga tegelikult muidugi see ei ole kõik nii oluline, et oluline on see, et tehes on lõbus, et kõik osalised saavad midagi teha ja midagi öelda ja ennast väljendada ja pärast võib-olla saab selle pildi veel panna raami ja kas panna endale koju seina peale või kinkida kellelegi. Nii et hakkame siis aga kollaaži tegemisega peale. Kui te valmistute kollaaži meisterdamiseks, siis esmalt tuleks mõelda, milliseid tööriistu selleks on vaja ja milliseid materjale. Et minu arust võiks kasutada kindlasti aluspaperit, mis on paksemat sorti, et näiteks mingi kas 300 grammine või 350 grammine. Et kui te väga õhukese paperi peale kleebite, siis paper hakkab lainetama, sest liim sisaldab vett ja paper läheb lihtsalt nagu laineliseks ja siis teie pilt jääb selline ebatasane. Aga kui te kasutate sellist kõvemat paperit, siis see liimimise töö ei riku seda paperit ja pilt jääb ilus ja sile. Ja muidugi aitab, et kui peale liimimist ka panna see töö mingi raskuse või pressi alla, ühtlase näiteks mingite raamatute alla ja et ta seisab seal üle öö, et siis ta nagu tõmbab ka nagu sirgemaks. Et minule meeldib kasutada sellist paperit, mis ma ostan tselluloosi paperipoest, just et selline paper nimega Skandia 2000 vist oli tema. Ja siis mul on sellised toredad käärid, väiksed käärid ja siis ka peaks olema ühed suuremad käärid, et mingid suuremaid pilte välja lõigata. Ja liime on mul kahte sorti, mida ma soovitan siin jällegi tselluloosi poest saab osta siukene liim sitol, mis on nagu spetsiaalselt nagu karpide ja selliste tähtsamate tööde tegemiseks, aga väga hästi ajab ära asjaga selline tavaline liimipulk, nii et ei pea olema peent liimi ja pinslit, aga liimipulgaga saab ka täiesti hakkama niimoodi. Ja nüüd mul on siin ette valmistatud sellist kolm erinevat kollaaži. Tihti juhtubki niimoodi, et paned kolm pilti endale ette ja siis hakkad neid detailikesi siia laotama ja vaatad, missugune lugu siit nagu hakkab välja tulema. Et keegi ei tea, mis see tulemus nagu on. Et mõte ongi see, et asi on ootamatu ja nagu üllatav endalegi. Et siin on kasutatud selliseid 18. sajandi skulptuure ja siis mingi kunstipilt. Siin on metrookaart näiteks, siis on selline müstiline motiiv püramiidid üksteise tipus.
siis on veel mingisugune vanast kunsti ajaloo raamatust, sellisest mitteväärtuslikust. Head raamatud ei tahe tasu muidugi hakata lõhkuma, aga kui on mingi selline, mis on kuskilt raamatukogust maha kantud, et vahel nad viskavad raamatud, mis on väga kapsaks kulunud, et sealt saab ka nagu toredaid pilte. Ja tore on, kui teil on motiive erinevatest eluvaldkondadest, näiteks, et teil on, ma ei tea, mingisuguseid tööriistu näiteks, mingisuguseid kosmosepilte, lennuvahendeid, roboteid, loomi, arhitektuuri, sõnad on väga hea, sest sõnad lisavad nagu sellise puendi asjale, et kui lisad selle sõna, siis on kohe nagu hoho, et nagu väike siukene täpp i peal. Ja siis on toredad, jah, looduspildid ja erinevad näod ja erinevad ilmed. Ja siis te võite lõigata lihtsalt ka nagu värvi, noh, nagu ajakirja lehtedest mingisuguseid motiivikesi või kujundeid. Et, ja siis hakkate lihtsalt neid panema ja vaatate, mis seal tuleb. Noh, näiteks siin on sellised vallatud huuled ja joogi kõrs siseneb selle daami pähe. Et mida see nüüd tähendab, ma ei tea. Ja siin on siin selline neiu, kellel võibolla on palav, et siin on üks sõike seen, see kaasi soojendaja ja neiul on palav seal ja et noh, sõike on nagu naljakas, et mis toimub, ise ka ei saa aru, aga tundub nagu, et on huvitav. Aga noh, praegu need kolm pilti siin on sellised nagu sõikest natuke muelikumad või kuidagi sellised nagu kergemeelsed, aga te võite väga hästi teha ka leiutada mingisuguseid oma, ma ei tea, sõiduvahendeid, lennuvahendeid, masinaid, panna neid kokku erinevatest osadest või mingisuguseid fantaasiahooneid või soenguid või mida iganes. Ühesõnaga, et ei ole nagu piirangud sellele, et lihtsalt see alusmaterjal, mis teil on kogutud, et see nagu võimaldab teil saavutada mingisuguseid selliseid huvitavaid seene, mis ärgitavad küsimusi ja nagu noh, panevad muhelema võibolla. Ja vahel juhtub niimoodi, et pildid ei taha hästi mahtuda ära selle paperi peale. Et kui on tõesti nii, et nagu on väga lahe pilt, tundub nagu siingi, et nagu Carmen Cassin tungib pildist välja praegu, et kas ma ei tahaks teda ju nagu ära lõigata, et siis võib siis selle kollaaži oma korda kleepida mingisuguse suurema, noh, näiteks musta aluse peale või et noh, et kui nad tõesti nagu tungivad siit pildist välja, aga nad on vajalikud, et siis noh, ei hakka kääridega neid ära lõikama kogu seda ilu. Et siit ongi jah, praegu näha, et kui nagu erinevaid asju saab kokku panna ja mis mõtteid siit nagu tekib, et nagu valik on nagu kõik tegija teha. Et ma palusin abi kollaažide tegemisel Eesti Kunstiakadeemia moe üliõpilastelt, et nad siin meisterdasid teile näitamiseks, näidiseks just paar pilti, et näiteks siin on selline tore ajalooline tütarlaps ja siis on võetud silueti lõike lehelt on võetud mütsike ja kampsuni mingisugune lõige või kampsuni näidis ja siis tal on pandud siia alla siuke must paber ja siis veel mingi teine paber, et siin on nagu mitu sellist detaili mängus. Ja siin kollaaži peal näiteks on selline teema, kus UFO viib ära lapse. Et noh, selline naljakas humoorikas pilt, et noh, et panete tähele, kuidas siin on nagu valge paber on võetud aluseks, siis on pandud siia must paber, et moodustub selline keskne nagu osa või selline kolumn, et nagu see hoiab seda koos ja annab aktsenti, et selline naljakas piltikene. Siis on siin veel üks minu üliõpilaste tehtud seeria. Üks, kaks ja kolm. Temale meeldis niisugune rebimise tehnika ja kasutatud on vanasid nõukogude aegseid mingisuguseid ka raamatukogust prügikasti visatud vanu kapsaks loetud raamatuid, mingisugused turismi bukletid vist ja siis erinevad tekstid erinevatest ajakirjadest, aga kõik see koloriit kuidagi sobib oma vahel hästi, et siin on kasutatud kuldsed paperit ja põhiliselt must, valge ja roosa, et kui te valitegi näiteks kolm või neli värvi tooni, et siis on lihtsam kogu kõike seda asja koos hoida, et moodustub selline
kuidas nüüd öelda, kollektsioon või perekond, et siis saate kõik kolm pilti kenasti ära raamida ja nad kõik on nagu samas koloriidis ja on sugulased oma vahel ja jäävad nagu esteetiliselt igati. Nii, paneme need siis kõrval ja ma näitan veel, siin on paar pilti mul näidiseks. Siin näiteks on kasutatud kollaaži tegemiseks vanu ümbrike, sest ümbrikuta sees on vahel sellised huvitavad mustrid, mis on nagu turvamustrid, et ei saaks keegi vastu valgust vaadata, mis seal ümbriku sees on, aga need ümbrikud on siuksed, no need mustrid on nii kihtid, et nendest saab nagu selliseid toredaid pindasid moodustada. Siin ongi siukene moe illustratsioon nendest ümbrikutest tehtud. Aga siin näiteks on kasutatud hoopiski kollaaži tegemisel teipi ja siin jällegi mingisugune kott, mingisugune poekott ja jällegi ajalehest mingid tükid, nii et nagu kõike saab kasutada. Ja siin samuti on kasutatud ehituspoe teipi ja siis lihtsalt värvilist paperit ja siis veel mingisuguseid leitud pabereid, nii et selline teema. Ja siin on näiteks selline kollaaž, mis on nagu natuke nagu moe kollaaž, aga natuke selline ka abstraktne, et siin on nagu inimese nägu, kõrvarõngad, mingisugused kujundid, nii et ta on nagu moe illustratsioon, aga samas nagu lihtsalt mingi abstraktne pilt, et kui siia panna siuke ilus peenike must raam ümber, et siis ta on, ma arvan, et sobiks hästi kuskile seina peale. Siin on siuke lõbus ha-ha-ha ja siis on veel üks selline etnograafilise mõjutusega kollaaž, kus on siis Aafrika mask ja mingist vanast sõnaraamatust on siia pandud alla leht ja siis on mingid tekstuuripaberid jällegi ja nagu kui teha seda kollaaži on hea, et on käepärast ka täitsa tavalised värvilised paberid, et vahel läheb vaja seda ühte värvilist laiku või nagu ühte, et seda alati ajakirjast võibolla ei leia, et siis on hea, kui on käepärast ka värvilise paberi pakk. Ma nüüd natuke näitaksin, millised materjale ma siin kokku kogusin nende kollaaside tegemiseks, mis ma siin näitasime näidistena. Esiteks siis kõige see lihtsam variant on nagu värvilised paperid, mida võiks olla ka näiteks pasteelised toonid ja siis siuksed erksad toonid, et alati on abiks, kui see on nagu käepärast, kui on vaja mingit sõna kirjutada või mingit värvilaiku moodustada. Siis on sellised vanad ürgsed mingid kunstiraamatud, mis on nagu oma aja ära elanud ja mingid turismiraamatud, fotodest voolav vesi, purskaev. Siis selline nagu kolletav paber näeb nagu väga šik alati välja, nagu siuke kena, nagu ta ei ole päris valge, vaid siukene kena, siuke kreemikas toon. Siis on veel mul siin selliseid mingid raamatutest leitud tükke, mingid ajalehe tükid, sirp ajaleht, kui on läbi loetud, siis on väga kena koloriit sellel jällegi. Siin on mingisugused kaaned, ekka ümbrikud, igasugused vahva sisuga. Siis leidsin sellised huvitavad mingid perfokaardid näiteks, siuksed augud, väga vahvad jällegi. Mingisugune ruuduline arhitekti paper või joonestamise paper. Ja siis vanad ajakirjad on muidugi väga lahedad. Siin on üks vana noorus, kus on nagu trükitud sinisega ja kollasega. Nii et, no, et see on nagu väga dekoratiivne, et saab kasutada. Ja ma ei tea, kas kellegi pööningul veel leidub selliseid asju. Mina leidsin selliseid. Ja siin on veel mingid mustvalgeid pilte, linnavaateid, kus saaks igasuguseid toredaid seene, mingi laps sõidab jalgrattaga, sõnaga selliseid asju. Ja väga toredad on ka mingid vanad lõikelehed näiteks ja töölehed. Et nendest saab ka, kui on nagu punased, mustad jooned, et nendest saab väga selliseid toredaid pindu moodustada. Et kogu see kollaažindus, et see ei pea olema tingimata, ta ei pea kujutama midagi, et võib täitsa vabalt olla ka abstraktne, et ongi mingid ruudud, ringid, kolmnurgad ja triibud, et pole üldse oluline, et seal on mingisugused inimesed või objektid peal, et võib täitsa teha ka lihtsalt nagu värvilaike ja et on nagu abstraktne pilt, et kus ei olegi nagu midagi konkreetset, vaid lihtsalt siuke meeleolu. Ja siin siuksed toredad
toredas koloriidis jällegi mingisugused ajakirjast leitud lehed, aga mis näevad kenad kuidagi välja, et saab neid kasutada sellised toonid. Ja, siis muidugi ka veel kommipaberid või mis iganes hõbepaberid, metallikpaberid, mida iganes te leiate, et mida nagu suurem on see teie töökastikene, kus teil need asjad sees on, seda toredamad kollaasid teil tulevad. Kollaasi tegemisel on üks väike nipp, mida tuleks meeles pidada, et kui esmalt on see paber asub seal laua peal ja siis te asetate sinna peale kõiksuguseid toredaid motiive, proovite nii ja naa ja liigutate neid edasi tagasi ja vaatate, kuidas oleks parem. Ja siis, kui nagu hakata liimima, siis juhtub niimoodi, et see, mis on kõige all, tuleks liimida kõige esimesena, aga siis see tähendab, et kõik tükid tuleks nagu paberi pealt ära võtta ja siis võib juhtuda nii, et teil ei ole enam meeles, mis moodi see kõik seal oli. Nii et oleks kaval teha, kui on kõik on elementid on paigas, teha üks foto oma tööst ja siis sa saad alati kontrollida selle järgi, kuidas ta nüüd seal oli, sest et kõik tuleb nagu ära korjata. Näiteks siin oli kõige esimesena on kleebitud see roosa paber, siis tuleb see mingisugune pruunikas paber ja siis alles see sinine ja siis see heleroosa. Ühesõnaga, et see on nagu selline kihtide kaupa tegemine, et kui see nagu see kavandamise faas on möödas ja sa tead, kuidas pilt tuleb, tehke alati foto endale, siis ei juhtu nii, et oi, nüüd ma ei mäletagi, kuidas see pilt käis. Et siis saab selle foto järgi kõik selle taastada ja alustada kleepimist nendest alumistest kihtidest. Ma loodan, et kollaažitehnika innustab paljusid tegelema sellise loomingulise tegutsemisega, et see on, ehkki see ei ole nagu maalikunst, aga ta on siiski nagu viis ennast loovalt väljendada ja pakub suurt rahuldust, et värvidega, möllamine ja kääridega ja liimiga. Ja et see on selline asi, mis nagu lõõgastab, teeb rõõmsaks ja saate oma loovust, nagu loovuse lihaseid harjutada. Et soovin teile edu kollaaside meisterdamisel ja saatke siis võib-olla muuseumile ka ja mulle näiteid, mis te olete seal valmis teinud, et oleks huvitav näha. Jõudu tööle!